Зекӏоным ылъэныкъокӏэ мэфэ шъхьаӏэу хъугъэ адыгэ къуаем ифестиваль. Мыр минитӏурэ пшӏырэ илъэсым щыублагъэу зэхащэ, ау ыпэрэ гъэхэм Мыекъуапэ игупчэ щашӏыщтыгъ. Зекӏохэр бэдэдэу къекӏуалӏэхэу зэхъум, фестивалым ичӏыпӏэ зэблихъугъ. Джы Мыекъопэ районым ичӏыпӏэ дахэу Шъхьэгуащэ инэпкърэ Унэкъэжъ къушъхьэтхымрэ азыфагу къыриубытэрэ Дэхъо гъэхъунэр адыгэ къуаем ифестиваль ичӏыпӏ. Мыр джыри пчэдыжьэп. Дахъо гъэхъунэм цӏыфхэр къыщызэрэугъоигъахэх. Районхэм ыкӏи къалэхэм лъэпкъ ӏэгоу агъэпсыгъэхэр къызэӏуахыгъэх, мыгъэ ахэр, пэсэрэ унэхэм афэдэу, пхъэм е ятӏэм хэшӏыкӏыгъэхэу, ӏутӏэнкӏэ бгъагъэх. Пхъэ машӏори ащ зэкӏагъэнагъ ыкӏи гъэхъунэм ышъхьагъ ӏугъор къышъхьащыуцуагъ. Мары Теуцожь районым иӏэгу хьалыжъо фаехэр чэзыу къыщызэпыуцуагъэх. Фестивалым иапэрэ мафэ хьалыжъо минитӏу ахэмэ ашӏыгъ, ятӏонэрэми джащ фэдиз агъэжъагъ. ӏэшъынэ Оксанэ щэр ыгъэжъонэу тыригъэуцуагъ, къоеиххэм язэнэкъокъу ар хэлажьэ ыкӏи гъэрекӏорэм нахьи мыгъэ нахь зыкъыгъэхьазырыгъ, илъэс шъэныкъом ехъу зыныбжь бжъалъи ыӏыгъ, тарихъыр зэпхыгъэ хъуным пае кӏэу ашӏыгъэри къыздихьыгъ. Мыр кӏэпсыбз. Непэ апэрэу къуае рырахыщт апэрэ фестивалым къекӏолӏагъ мы бжъалъэр. Сэ зэрэсӏуагъэмкӏэ, мыдэ мы тарихъ зыпылъ бжъалъэмрэ мыщ бжъэлъакӏэмрэ непэ къуае арисхы сшӏоигъу. Тӏу ипхытэрэ? Ары. Сыда пӏомэ, мыдэ мы къуаери сэ саужы ныбжьыкӏэу къэкӏыны изыхыщтым тарихъым лъигъэкӏуатэмэ сшӏоигъу. Джащ тетэу тарихъыр гъэпсыгъэ мэхъу, шъыпкъэу пӏощтмэ, адыгэ къуаери ифестивали тарихъ псэу мэхъух. Илъэс пшӏыкӏущ хъугъэу республикэм щашӏы ыкӏи гъэ къэс зы тарихъ нэкӏубгъо зэпырегъазэ. Илъэс къэс зэхэзыщэхэрэми хэлажьэхэрэми кӏэу зыгорэ къыхалъхьэ. Мары Шэуджэн районым иӏэгуи пэсэрэ адыгэ щагу шъыпкъэм фэд. Адыгэ унагъохэр зэрэпсэутыгъэр ижъкӏэрэ джай нахь благъэу шъукъекӏолӏэнэу ары аӏуи пшъэрылъ къытфагъэуцугъати, а елъытыгъэу тшӏыгъэ. Мыр зыхэсшӏыгъэр къамыл. Бэ къэтыугъоигъэр, бэ зэдгъэзэфагъэр. Мы шъулъэгъурэ къамылым фэдищ къэтыугъоигъ, ай къыхэкӏыжьыгъэ тӏэкӏур анэп использовать тфэшӏыгъэр. Ащ ӏофышхо пылъэу хъугъэ. Адыгэ хьакӏэщ мыщ къыдагъэуцуагъ зэлъашӏэрэ джэгуакӏоу шыкӏэ пщынаоу Юсуп Заур ашъо джанэу ышӏыгъэр апэрэу ащ къыщигъэлъэгъуагъ. Илъэс къаумэ горэ узэкӏэӏэбэжьмэ, выставкэм Даур Хъусен хэлэжьэгъагъ, ежь иашъо джанэ къыхьыгъ. Арти, ар сичӏыгогъоуи, сичылэгъоуи, етӏанэ зэрэабдзахэуи джа гушхо сигъэшӏи, шъыпкъэ къэпӏотмэ, сэри сыригъэхъопсэгъагъ. Ар зы, мыр сиапэрэ ӏэшӏагъор ары, кӏо къэзгъэлъэгъонэуи сыфэе къодыекӏи арэп, адрэхэми анэзгъэсынэу ары. Мыр итеплъэкӏэ къин фэдэу къэлъагъо нахь, шъыпкъэ къэпӏотмэ, тӏэкӏу Татэ къосӏотэ, уахътэ уиӏэу ущысышъунэу, угукӏэ ушъабэу, джа фэдэу ӏэпӏэжъажъэу ущытмэ, оры мы зыфэгъэзагъэр. Тэхъутэмыкъое районым пхъэ унэ зэтет яӏэгу щагъэпсыгъ. Чэт тхьачэтхэри дэтых, адыгэ етӏэ хьакуи щашӏыгъ. Щыпс-пӏастэми игъо хъугъэ, хьалыжъохэр щагъажъэх. Мыгъэ яӏэгу нахь хъоо-пщаоу, цӏыфхэмкӏэ гупсэф хъунэу агъэпсыгъ. Хьакур тэ тиӏофшӏакӏомэ ядгъэшӏыгъ, хьакур дэжьэу дгъэуцугъэ, тӏитӏуджэ шъугу рихьын тшӏошӏы нахь тшӏэрэп. Тхьачэтхи къэшъущагъ. Тхьачэтхи къыздэтщагъ, тичэтхи къыздэтщагъ. Тичэтхэр илъэситӏу хъугъэу къыдакӏох, ахэм тхьачэтхэр агодгъэхъуагъ, псычэтхэр агодгъэхъуагъ, зытэушъомбгъу. Нахь ины хъугъа ӏэгур? ӏэгур нахь ини тӏэкӏу хъугъэ, тэри нахьыбэ къафэдгъэнагъ, нахь щызекӏошъунхэу. Мыгъэ Тэхъутэмыкъое районыр илъэсишъэ мэхъу, Ыкӏи ар тыдэкӏи къыхагъэщыгъ, районым илӏэкъо чъыги Барцо Рустам къышӏыгъ. Мы ӏофшӏагъэр джыри зыфэгъэхьыгъэр тэ тикъэралыгъом мы илъэсыр унагъом иилъэсэу агъэнэфагъэшъ, зэрэ Тэхъутэмыкъое районым тызэрэ зы унагъом фэдэу къегъэлъагъо мы сурэтым. Лӏэкъо тхьапш тет мыщ? Лӏэкъо шъитӏурэ тӏокӏырэ плӏырэ тет. Джыри тэ тирайон мыгъэ илъэсишъэ мэхъушъ, ащ фэгъэхьыгъ. Адыгэкъалэ иӏэгуи зиушъомбгъугъ, мэли, къази, тхьакӏумкӏыхьи мыхэм ящагу дэтых. Мэфэ реным адыгэ джэгур щызэпыурэп. Кӏэлэцӏыкӏухэм апае яӏэгу ӏухьапӏэ джэгупэ щагъэуцугъ. Адыгэкъалэ итамыгъэ чъыгай. Ащ ишыхьатэу щагу зэгум чъыг къыщагъэуцугъ. Къалэм игерби ифлаги дуб тет. Ай фэшӏкӏэ чъыгай ары. Ай фэшӏкӏэ мы чъыгхэр дгъэуцугъэ. Мы чъыгым пылъагъэх Адыгэ къалэм унагъоу дэсмэ ятамыгъэхэр пылъагъэх. Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэ гъэ къэс адыгэ къуаем ифестиваль хэт, ащ хэлажьэхэрэм шӏуфэс арехы. Районхэм, къалэхэм яӏэгухэм хьакӏэхэр игъусэхэу адахьэ, ягъэпсыкӏэ зэрегъэлъэгъу. Мары кощхьаблэхэм хьалыжъо анахь иныр мыгъи агъэжъагъ, ау хьалыжъо къызэрыкӏоу щытыгъэп. Зызэгуабзыкӏым хьалыжъо анахь цӏыкӏухэри къыкӏоцӏыкӏыгъэх. Мары адыгэ къалэхэм бжьыныфщыгъу ишӏыкӏи, къояжъэм игъэжъакӏи лӏышъхьэм феӏуатэ. Гъэрекӏо анахь къоеих дэгъоу хахыгъэ Ацумыжъ Мысырхъан зыщыщ Тэхъутэмыкъое районым иӏэгу дэтэу мыгъи къуае рехы. Джащ тетэу Къумпӏыл Мурат зэкӏэ республикэм икъалэхэри ирайонхэри къекӏухьэх. Непэ щагур пэсэрэ адыгэ шӏыкӏэу зэӏэхыгъэ бгъэнышъхьэ унэр зытетыр, кӏэсэнхэр зытет адыгэ унэр тигуапэу къэогъэлъэгъунэу укъетэгъэблагъэ. Илъэс пэпчъкӏэ фестивалыр едгъэкӏокӏы нахь дэгъу хъузэ, хэдгъахъозэ тылъэкӏуатэ. Непэрэ фестивалым уигъэгушхонэу щыт цӏыфэу къекӏолӏагъэми, зэрыдгъэхьазырыгъэри зэкӏэми тхьаягъэпсэу ясӏонэу сыфай. Мы хэлэжьагъэхэм, организаторхэм, предприятиеу Адыгэ къуаер къыдэзгъэкӏхэрэм, предпринимателю, унагъом ис бзылъфыгъэу адыгэ къуае хэзыхым зэкӏэми тхьаегъэпсэу ясӏонэу. Илъэс пэпчъ къуаем къыдэкӏырэр хэтэгъахъо. Мыгъэ нэгъабэ къэтыухыгъ къуаеу къыдэдгъэкӏырэ республикэм тӏокӏырэ ирэ, 1031 тонн къыдэдгъэкӏыгъэу щыт. Абы илъэс пэпчъ хэдгъахъорэ тыкъекӏолӏагъ. Мыгъэри хэдгъэхъонэу тэлъытэ. Адыгэ къуаем хэшӏыкӏыгъэ сыд фэда шхыныгъуа о уикӏаса? Адыгэ зэкӏэми анахь адыгэ къуаем хэшӏыкӏыгъэр зэкӏэ ӏэшӏоу щыт, ау нахьыбэрэ тызӏукӏэрэ хьалыжъор арарыгъэн фае. Гъэ къэс зы Урысые рекорд адыгэ къуаем ифестиваль щагъэуцу. Метришъэрэ тӏокӏиплӏырэ бгъурэ икӏыхьагъэу, щэ тоннитӏурэ ныкъорэ хэхьагъэу къое благъэ къащагъ. Джэджэ щэхэкӏ заводым къышӏыгъэ къое благъэр Урысыемкӏэ анахь кӏыхьэу алъытагъ ыкӏи Урысыем ирекордхэм ятхылъ хатхагъ. Мыхэр зэкӏэ пчэгу иным щагъэцэкӏафэ жюриим хэтхэм лъэпкъ ӏэгухэр къакӏухьагъэх, ягъэпсыкӏэ-зэгъэфакӏэ уасэ фашӏыгъ, анахь ӏэгу дэгъур къыхахынэу ахэм япшъэрылъыгъ. Зэнэкъокъуныгъэ нахь чаны мэхъу. Гъорекӏо еттыгъэмэ, мыгъэ нахь зыкъыфагъэхьазырыгъ, нахь дахэу ячӏыпӏэу аубытыгъэхэр къызэтырагъэпсахьыгъэх, язэнэкъокъухэри нахь лъэш хъугъэ. Бэ дэдэ къыхагъэхъуагъ Адыгэкъалэмэ, бэ дэдэ къыхагъэхъуагъ Шэуджэн районым, етӏуанэ Теуцожь районым. Мэфитӏуми адыгэ къуаем ифестиваль цӏыфхэр щычэфыгъэх, загъэпсэфыгъ. Цӏыкӏуи ини агу рихьын, яуахътэ зыщагъэкӏон мыщ щыӏагъ. Мары Шыу Хасэм кӏэлэцӏыкӏухэм апае лъэпкъ джэгупӏэ ыгъэуцугъ. Кхъуей плъыжькӏэрыщӏэ жыхуаӏэр егъащӏэми адыгэхэм ирагъэкӏуэкӏти, мыгуэдэ фестиваль щыӏэу, мыгуэдэ фестиваль адыгэ ерыскъым ехьэлӏауэ кърагъэкӏуэкӏым, мыгуэдэкӏэ ухэмылажьэмэ сыт узэхэлэжьэнэ? Япэкӏэ Алыхьым жиӏэу нэмыщӏ щӏыпӏэ нэхъ фамбгъуэу ирагъэкӏуэкӏ щхъукӏэ шухэри хэлэжьэн. Ауэ нобэкӏэ мис мыра, сабийхэм мэджэгу, сабийхэм мэгуфӏэ, матхъэри, ара дэри ди пщэ дэлъи, ди сабийхэр дгъэсэн хуей. Япэу сыщыӏура, япэу слъагъура. Егъэлеяуэ ӏуэху дахэ, егъэлеяуэ место дахэ. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ ди къуэш ди шыпхъухэр. Си гум щыщӏэмрэ си гум куэду къызытрихьамрэ пхужеӏэн жыхуаӏэм хуэдэ. Аращи, гъэ къэскӏэ дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэбгъэдыхьэу, дызэрылъагъуу Алыхьым куэдрэ дыздигъэпсэу. Тшӏогъэшӏэгъон, зэдгъэлъэгъу тшӏоигъу. Районы пэпчъ къагъэлъагъомэ тяплъэу, продукциеу Адыгеим къышӏэмэ тяплъэу ыкӏи концертым теплъынэу зытэгъэхьазыры. Сэры, сишъхьагъус, типшъэшъэжъый, сигуащ аӏоу тыкъэкӏуагъ. Джащ тетэу адыгэ къуаем ияпшӏыкӏущэнэрэ фестиваль кӏуагъэ. Анахь лъэпкъ ӏэгу дэгъури, анахь къоеих ӏазэри щагъэнэфагъ. Адыгэкъалэ къыгъэпсыгъэ ӏэгур анахь дэгъукӏэ мыгъэ хахыгъ. Шъыпкъэ, пчыхьэ зэхъуми, дэхэ дэдэу зэпэнэфыжьэу адыгэ мэкъамэхэр зы такъикъи щызэпыугъэп. Тэхъутэмыкъое ыкӏи Шэуджэн районхэм яӏэгухэр ащ къыкӏэлъыкӏуагъэх. Мыгъэ анахь къоеих ӏазэу хахыгъэр Теуцожь районым щыщэу ӏэшъынэ Оксан ары. Республикэм итамыгъэу адыгэ къуаем ияпшӏыкӏущэнэрэ фестиваль зэфашӏыжьыгъ ыкӏи къэкӏорэ гъэм Дахъо гъэхъунэм къоешӏхэри ар зикӏасэхэри щызэрэугъоищтых.